yang banyak menjadi sini presiden bahaya koron Tipra kali kamu terus pakai slogan ini kamu langsung banyak cara ini cuma memperti yang terpakai untuk kawan kawan yang subuh cara sendiri yang sini parti dan parti bibit parti yang terpakai untuk kawan kawan yang subuh cara ini parti dan parti bibit parti yang terpakai untuk kawan kawan yang subuh nomor satu tersenai nomor satu tersenai suara Mama kota tersenai suara betul. Kumaka parti yang terpajar sendiri parti yang terpajar kawai kawai yang subuh. Kumaka parti yang terpajar parti yang terpajar kawai kawai yang subuh. Motha ki, Motha ki, BJP, BJP, BJP. Minister. बोलो भारत माता की जय। मोदी जी जिंदाबाद, अमित शाह जी जिंदाबाद, राजीव पटेल जी जिंदाबाद, त्रिपुरा साहिब लोग तो जिंदाबाद, त्रिपुरा साहिब लोग तो সুসন্তান সুশিক্ষিত ব্যক্তিকে তেলেঙ্গানার মতো বড় রাজ্যের মধ্যে উনাকে রাষ্ট্রপতি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির কারণে সেটা সম্ভবপর হয়েছে। আমাদের ভাবনা সেটা আমাদের ত্রিপুরার থেকে কোনোদিন রাজ্যপাল বেলেকেনা হামবাই নরক নিউজ মিডিয়া রক নো তিনি অনংনি যে কোয়েশ্চন অমনি আনসার নরক সিংকা যেহেতু आं abo sanani no nangka তিনি salchaya गोबां दुगमा सालनि सिगांनि सिमिनो Tipra Motha no jepru chengkha जों bubagra bai जों कंग्रेसनि सिमिनो बुबाग्रा bai legui tongmani aboni porebo 2018 जों चलो पाल्टाइ नि एक समय जों बीजेपी तंखा लाइका सिनियर जगे उनको 38 कर्मचारी एमडीसी बो दङ बेलेकनि सामने थांलायखि माने के aboni yagulo जों Tipra Motha no songjakha Tipra Motha songsawi family yagulo hadului bodului sawi khlaino phaika tini kabangma borok ano comment khayo text khlailayo kebo ba whatsapp text khlayo kebo ba facebook text khlailayo ang nai dong boni comment rok tini ngkai nang ko BJP party ko rangmani jathang ama herok sini bukmang ma dong actually ang sarai kok sawo poriskar kok no sawo rangman ni jathang angkai tini BJP party ni hoite no ang tam saya pano ani je logio tongnai ani Tipra Motha ni kabangma MDC rok kabangma MLA rok saimano je bidan sabha ni sigang ano party ni bisingtino national level ni leader rok no ano 50 lakh rang ni ko siga party ni Yakarwi ang approve khaiya anggi himale ang sarai be tongmani musungo kaham bai tongmani musungo Tipra Motha khlaika Tipra Motha wa ani samung je nangsak joroti ang khlaika borok zonal chairman dikha tongkha sarapsa aboni pore kabangma chokranto solikha nang zonal chairman Yakarwi dingka Yakarwi burikha tongui tongkha tongmani yagulo tabuk ang nai ni khaje tini actually ango BJP party o phaimani obang haina musungui phaimani om haiklaya borok sa ano norok nung thasi dini dagari ma haiklayo akok no te buskani salang sarai khlaya nang ngai borok bai ang jepuru pisa jepuru nai di rajniti o jaga ngi tongkha borok ngai Tipra sa ni thungi tongo othoso sakao ngai BJP bai alliance do main kok BJP bai alliance tongo neta bai neta ngai mililaijak neta bai neta ngai gadalai rajniti thungi tongo archini public rok no ngai Tipra sa ni ajaga no bulai tonika walai tonika hakheglai tonika ngai o jaga o যদি no nang leader no sung budri hui chini borok budri hui ti sawi no leader sanami rok angkai nang Tipra sa ni ngai Tipra sa ni kokno sadi tangile nang te sa jaga kothawi nang ke mili tongnai abar public no ngai chung hai sawami borok no ngai walai bulai toni dibeni aniti abo ani moteng jagli ang sarai no saka rajniti ingke ba soi no rajniti khlaisi di ar dofa angka ba soi no dofa khlaisi di iya ke ba rajniti khlaisi nai iya ke ba ang dofa ni samung ke ba dofa hai ke ba nogo asugui nok ni samung khasi nei ni tongmani jorabo ang o jaga obono bujikha je gurutto sabonori tini ama hai kok khnamani pore ani ajagani MLA buiboya ani buprangsi ani MLA tongo ani kabangma koligrok tongo ke bo kol khainai kiri khoroksa khorni bade othoso ang Facebook roko bo kisa comment khaikya ang o jagani niti no hamjagli alliance ngi thangka alliance mani jorabo alliance nani ngai tam dorkar banang jati dofani kok sanani engka ke alliance mote tongdi yang sakao engka alliance tongo yang bisingo ngai Tipra sa a sentiment bai ke sungno walai bulai ke toni do abo lap gari jakhang ani mote abo no alliance tongo engka direct no norok neta si rasniti khai tong pai engka sung chini public rok sung direct haipin tamba ar abo ni bisingo te kaisa kok engka chini
ang darano mantri sini mantri sai hebben ani ব্যক্তিগত ti ang bono bo ani aro bupayung hisabe ani nogo thango ani kam hami kus khobor nawo hingga ang sabo apon abo ma bulis nei blena ani apon ni anti Motha ni ang abo boro aja go ani kam hami si khobor na liya sini hoja go sini Sanjit ani bati ja mondol president bo botor jagi tong ye kaka bahai tam khobor kahan na ui tong hingga ama hai khino sini hoja go je tong tini join khaipe ro bahai na kam hami boro bo nugui tong je beskang ni salote bo nugjak nai tini kabang ma borong sa asuk denin jati dofa au jati dofa bagin tongu ang asuk sal কিন্তু নরক সে রাজনীতি খাইও ngakai নরক সে বিজেপি বাই অ্যালায়েন্স কি tongi tongu ngakai जों স্বাভাবিক tongnai rok ngakai जों डाइरेक्ट नो खाइके tangkhaba हे दिबा ना डाइरेक्ट नो खाइके चाखाबले डाइरेक्ट नो खाइबे के borong nangjagli aba borong yago yapari ho kano sini bipin ani chuda bai sini central ni gs ar o jaga te kaisa kok nai nei ke ang compare khai nai nei kha tini baksa borok sauje rang busuk mani phaike ani ang 1 টাকা rang oro san paiya ko rang sanan bagi bo phaiya emon ki o jaga srai nyo tongo tini mukhyamantri tongo oboni sikang bo mukhyamantri bini chamber talangi kok saka guruttori main kok na kai angke chini mukhyamantri chini thasing rajya sabhapati bebi kok saka chini bipin deborma chini gs o jaga bo kok salaiga kabangma angke o kok salaimani karon tini o jaga ang nai nei ha je sabo apon sabo bor o jaga sijagi thaka tini ani bukha koi tongmani nuk khabar ni ang system chajiya kabangma joro chin Tipra Motha ni system chaliya sawi ni kya system kri kha je jaga niti kri kha jaga ang bahai ke tongsi nei ba a jaga ano jotesto personally khobor na kha chini ta khub bipin gs ni oro torjogi tong yai pan khobor na kha chini bati ja Sanjit jotesto thango phaya khobor na chini da bikas mantri tu difan an nok kising kising thangi maisa hui thui muktori thangi phayu nok ang ta dino wa wana kha nobar wati bo phai to mani jora nogro da bai tuni sebjak no mantri tu lokhang du dus masano ni kiri kha jak abono tini dino te kaisa kok ngankai gabama borok tau sawo nukjaga no nini tomung nukjaga no ni ana baksa comment kai horu ani tomung hamyang ngai nukjak nai ani tomung kam ngai noro borok no jesuk bon rominar na ni nagi borok no rominar gi mangelak এবং তিনি যে ফাইনি রক বাহাইনো বরনো কেবো ফাইজি নি চংনি হিনি তুবিয়া বরক ব কম্পেয়ার থেকে নাই খা যে আজাগাও তামো তংসি কয়েকজন বড় রক যে ও বিনি থানি কমিশন না হারি চাউই দং নাই আবরক সিমি কয়েকজন তংসিও বাকি বড় রক লেজ তোর বখা বাইলেজা বখা থিলেজা বখা বাইলেজা রাজনীতি নো খাইনি না নিগাঙ্গাই ন্যাশনাল পার্টিও নো ফাই जों এলায়েন্স তংয়েউই जों ডাইরেক্ট নো রাজনীতি খাইনাই আ ককনো চংমিনো जों তিনি অজাগাও জয়নিং খাইবে borok hingga apatot 230 poribar ni bisingo 920 putar tongo ga abono karibo tini ojagawo kab thasinga asu tongpuru kol phene kabang borong tongo dara nungtangi thambur jungno salanglia nung nini kok kanawi sing Tipra Motha phaimani nung si tabu ojagawo kri ngakai tangi nin logi jungno talangia ni borok ano kok sahor ka ma borok kol ke borok no bang nongni channel ni bisinti kok kasaro norok no bang khibia tambagi ngakai ang norok no tuwi phainani musungya tong mani hinpano norok phainani musunggung ngakai norok nanga kari kabuya tini puile ya pedi sedropsiko beskang ni salo sung step by step samung tanglainai a samung tang tini wo sini mondol president sini ojagawo sini mantri sini takuk bipin deborma bojies hinpano jotesto guruttori hui ang arte kaisa BJP party wo obono nukha tiprasani bisingo guruttori mani o party o nukhaika kuno national party wo obahai borok no GS party ni GS imana nugia je morjada rijab mani tiprasano morjada rijab mani ga aboni bisingo tini kabama kok sanan to tong urisano promote theka BJP party ni hoite no promote theka ar party ni hoite no tini o party no maharaj রাজ পরিবার নব সম্মান লিখা মহারাজ বীর বিক্রম কিশোর মানিকনি মুঙ্গই অ জাগাও বীর খুংখলা খলাইকা অঙ্ক ব্রু রিসেটেলমেন্ট নি খলাইকা তিনি হাতাই গতর o party ni bising tini khlai jakha ama kabang ma kokno salainan tongo buskang salte salainai samung tanglai samung tanglai te samung bai sumnu jalai kok salainai hambai